Oleg Sentsov Saharov mukâfatına nail oldı. İnsan aqları saasındaki mukâfat 1988 senesi Avropa parlamenti tarafından tesis etildi. Mukâfat insan aqları ve ifade serbestligini qorçalağan insan ve teşkilâtlarğa berile. Mukâfatlanuv merasimi dekabrniñ 12-sine planlaştırılğan. Ukrain rejissörı 2014 senesi mayıs ayında işğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri tarafından tutıp alındı. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına mahküm etti. Cezasını mahküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnangi şeerinde ala. Mayısnıñ 14-inde Oleg Sentsov bütün siyasiy mabüslerni azat etmek talabınen müddetsiz açlıqnı ilân etti. 145 kün devam etken açlığını onı zorlap aşatmağa istegenleri içün toqtatmaq mecbur oldı.